ngasije akhoi imoinu numisida su oja akhoi taminari ba kanglu puru mayam sida yengthina ba kya ama leram taraga su ima imoinu numisida chawong ong ba ama lakpa oshanu hajuna su oja gi maikei dagi su kari mothami ni oja han boina akhoi ge kanglu puru khuding ma ki oiba magi leijari ba lining laison singse masi akhoi Kanglup amana amagi kanglup amana amagi leiba lining laison khuding makse akhoi kai khomna batai ana lamdam sida akhoi gi ima imoinu haibase masi akhoi mayamna magi ima imoinu haiba matamna sakhong bi haraga akhoi keno ma pi title ma pi masi ge maruaiba akhoi gi maruaiba message haib tare maruaiba nungge arthati imai imoinu akhoi maitai community na masida worship tawrise tai nate lamdam sida akhoi blessing pi na ba nungai yai phana pana na ba aduga akhoi gi day to day hingbada changba mioi bagi punsi na hingbada changba requirement singse masi marang kaina phangaga akhoi yam nungai yai phana aduga nungsi chanana kanglu khuding mak akhoi lemina bagi wakhalon do madu dani yumpham moira kanda ima sa khoi imoinu gi adumba kano leri base aduna masigi numit siresida akhoi gi aina mayam da su na hongna na ai message ama khaktang ai thamjake ngasigi asugumba kano sigi khudong chaba lawjara kanda koi lamdam sida leibinari ba kanglu phuru khuding makse masi akhoi amaga akhoi lainari ba pena daba nungai na daba akhoi gi masel ge marakta thajana khidaba akhoi masel ge marakta akhoi thuan ning daba thodo wa thok mayam ma akhoi leikhriba singse masi akhoi shanti oiba adumba nena taba punsiro lamada amukhanna koi lakpa yana na bagi damakta akhoi mangda leikhriba nungaina daba mayam se masi ashuiba leiba taraga su aduga pena daba leiba taraga su madu akhoi ngakpiba amasum kauthokpa forgive and forgetness akhoi masi nauhona na akhoi ningsing minnaraga akhoi mangda leikhriba nungaina daba mayam se akhoi thadokna si aduga loinana Lainakhiba aswayanga mayam do madu akhoi kauthokna si haiwa famse thamjage aduga amuktang akhoi gi miyam se nena taba shanti oiba adumba punsiro lamada amuhanna halakpa ngamnanaba akhoi honabada mai onsan minasi aduga shanti oiba akhoi lamdam sida lariba nena tadaba mayam sisu shanti oiba waroi silama puraga nena taba adumba punsiro lama akhoi lakadaba sahi sida purakpa ngamba oisanu haiba adugi wafamdo madusu thamjage aduga imas imoinu gi adugomba keno se nunggi oiba message se masina kanglu khuding makki thamoida masigi message se yauhanba ngambasu oisanu aduga lamdam sida leminariba kanglu phuru khuding mak machid manau gi oiba wakhalonda halakpa oisanu haiba sigi wafam sisu masigi sumba keno siga mari lena thamjage thagat chari oja